Ni sa bula vinaka tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Tusiti nikua, na ika9 ni siga ni vula oqo Julai. Dua tale na siga ni Fiji Showcase. Au vakavinavinaka vei kemudrau na wekaqu. Na valevu. Noqu itokani, datou a vakadredrei ira toka na lewe ni vanua e nanoa. Io. Mai na external stage ena Fiji Showcase, na gauna ni nodra vakasigalevu. Dina sara. Au kerei kemudrau tale nikua. Bai dua tale na yakavi ni datou na lai veivakadredrei vei ira na dau ni vakarorogo. Na bogi qo. Era na, ia, na yakavi bogi edai. Right. Ena lagasere tale tiko ga na bogi nikua. Io. Na matasere rogo. Na Leba Boi Yawa e Lomainasau. Vakacava na dokidoki na bogi? Puu, sa dede sara ga na gauna. Au lai vakananuma lesu tale na gauna ni nodratou volume 1. Na gauna au a sa qai tekivu kacivi kina meu MC taka na matasere qo. Au na vo ga na dela ni dokidoki. Au a MC taka na matai ni volume me yacova na ikaciwa. Sa dina. Viti, valagi, vei ga na vanua ratou tu kina. Au dau kena MC. Sa dede sara ga na gauna. Au qai rogoca tale na matasere na Voqa na Delai ni Dokidoki ena bogi. Mai na Vodafone Arena. Se tiko ga kina o ratou. Rairai vinaka na danisi ni tua. A dede tale ga, au qai raica tale e dua na moves ni qase. Me vaka toka na rairai ni cauravou, e? Io, io. A dede sara ga. Vakacava na duruna? E nini, o koya sega ni veisaura nini. Io. E sa qai vaka me totolo cake tu ga me ni yacova qo na 50. Na kena nini. Kena nini. E. Au sa vaqo, e. Iko ni sa totolo vaya, tavale, balei tavia, vakamalotaka. Tavia me rogo levu. O ratou na boys ni Samoa. E. Pa, dua tale ka tale ga na ka na totolo ni danisi. Nini? Nini tiko vei ratou na gone ni Samoa. Io, yago vinaka tale ga o ratou. Ira na gone, rua na gone yalewa, rau duri toka vaqo i liu na bogi ni siga Vakarauwai, sa ratou vakameimarautaka tiko na stage. Rua na gone yalewa qo, tau na uca, na kaukauwa ni cagi, rau sega vakadua ni toso. Rau saravi ratou toka. Saravi ratou. Oh, oh, oh my God! Oh my God! Kemudrau TV ya? E, au duri tu ga e dakudrau. E. Duri tu ga e dakudrau. Na turaga lo kea, kemuni. Sega, au qai ga ni meu lai sarasara tale ga. Oi. Sega, meu lai lako ki cava vakacava, Mikaeli? Sega, na turaga ni dakudrau. Sega, o rau toka ga vaqo e liu, o yau dakudrau mai muri. Oi. Qai era galu kece tu, o rau ga nodrau qoqolou. Vacava, vacava, vacava? Oh, oh my God! Io. O rau yavu, oi! Raica ya, raica ya, raica ya, iko TV ya, James? Au tu sara tu mai Nadi. Oi. Lautoka, Lautoka, au lai veiqaravi Lautoka. A cava o lai cakava i Lautoka, taci? Au lai jog. Oi, ni sega Vakarauwai? Sega Vakarauwai. Keimami soqo tiko qo i Suva na showcase, o qai tale tu i Lautoka iko. Na, au gole tu i Lautoka, au lai lesu mai, au sa dua na ka na noqu via cavi ira ni vaqori. Sega, sa batabata sara ga na draki. Batabata? Valai. Valai, na isulu qo ga au dara tiko na bogi, coba tale mai nikua. E kaci tu. Na isulu qori bogi tale dai, showcase. Bogi tale dai. Leba Boi Yawa, na cagina tale kena. Iko na qai tere muri iko na lako, na moli muri iko na koli. Mo rasi. E, vakabula tale vei kemuni kece sara na draiva, duvako lori, na vakabula tale tu ga ni na loma ni basi ni Lomaivuna. Vei cei na kena draiva, James? O Seni. Ei, Seni, bula vinaka, kei na kena pasidia, Jeka tale ga, Tori Vodovodo, Tori Jikite, o Roko Vax, vinaka vakalevu sara na dau digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Vinaka tu na cava qo na basi ni 2007. Au na vakabula tale tu ga vua na draiva ni taxi qo na LT3579, o Tamai Mia. Bula vinaka Tamai Mia, sa vakanuinui vinaka tu yani ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, dau sema tu mai o koya na veiyakavi kece sara. Right. Sa vakanuinui vinaka tu yani. LT3579, Tamai Mia, na vanua cava ga o sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Right. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Mai cava tale ga na qito, ena drau sara qito na macawa sa oti? Valailai, bogi ni Vakarauwai, mataka ni Vakarauwai. Na cava o veitalanoataka vua na qito? Sega, au qai vakasamataka na mai qaqa kina noda matatimi vua na matatimi ni Georgia, na qito ka tarava ni timi ni Fiji Water Flying Fijians qo, e rau na sota vata kei na timi ni New Zealand All Blacks ena ika26 ni siga. Macawa ga mai qo. Right. Macawa mai qo e dua tale na valataki vanua. Au raica na, au sarava na qito ni All Blacks. Io. Vata kei na timi ni England. Au vaqo, sega. Qo na imatai ni nona, na imatai ni nona, qaqa. Na imatai beka ni nona itutu vaka coach o Scott Robertson. Right. Matai sara ga ni nona coach taka na timi ni All Blacks. Voleka sara ni sega ni rawata na timi ni England. Io, voleka sara. 16-15. Voleka sara, okay. Au raici iratou toka na supporters ni All Blacks na vanua keitou sa ra qito tiko kina. Tukuna ga mai o ratou, Mike, Tikolo, a win is a win. Right. Au vaqo, io, a win is a win, me bau win vinaka, e. Io. Australia vakadavori Welesi. Australia 25, e? 25-16. Nomuni timi ya? Noqu timi ya. Oti ga ya, sa rau qito sara tiko na timi ni Wallabies vata kei na timi ni Welesi. Au vaqo na win is a win, na win. Me vaqo. Io. 25-16. Ya. Not 16-15. Sagasaga dredre na turaga qo Scott Robertson. Right. Ena nona timi ni All Blacks me saga me vakadavoci England. Ni cava na qito ya, 16 na timi ni All Blacks. Right. 15 na timi ni England. Druko Ireland vei Africa. South Africa na qito ni vakatakata ya, druka tale na timi ni Italy vei Samoa. Italy. Sini Italy. Io, Italy. Io. Druka tale ga kina. Vakanuinui vinaka vei ira na cauravou. Bau tale ga kina kena veitalanoataki tiko vakalevu na Olympic. Mai Paris. Cauravou lewe vitu. Alright. Vakanuinui vinaka na vu ni sasaga na kena rawati lesu mai na ikatolu ni koula. Veitaravi. Na noda matimi. Dua mada kere na nomu vosa ni yalayala, vana ka qeqe ni matatimi. Awa, se batabata tu na draki ni lakolako au lasu. Sa tukuna tiko o gone yalewa qo, sa tukuna tiko o gone yalewa vei boy. Io. O yau sa sega tiko ni domoni iko. Oi, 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 oi. Sa tukuna o boy, na cava e leqa vei au? Sega, na kila na dodomo a lako mai vei au noqu domoni iko ni matai ni gauna. Io. Sa yali. Sa vaka e sa batabata mai vei au. Wow. Sa vaka me sa seyavu tiko yani vakamalua vei au. Right. Na kemu kamica. Au sa sega tiko ni domoni iko. Sa lakolako sa vosa o boy. Vakavalagi. Darling, please don't leave me. Please don't leave me. Io. I know you can't live without me. Tukuna sara o gone yalewa, no. I will leave you. You don't have any place in my heart. Sini bera ga o boy vei gone yalewa. Io. No, please don't leave me. If you don't have any place in your heart, io, me in your heart, io, just keep me in your brain because I know it's empty. Oi, oi. Hello, hello. O biuti au ga ena nomu kavokavoka. Sa tukuna o gone yalewa vei boy, o yau sa na kemu, na noqu domoni iko sa, sa oti. Sa oti. Au sa vinaka, au sa na vakarau biuti iko. Iko qai lai vaqara tale e dua me watimu. Vosota sara, au sa na vakarau biuti iko. Tukuna ga o boy, isa, kakua ni biuti au. Kakua ni biuti au, na noqu domoni iko e ka levu. Ka levu. Tukuna sara o gone yalewa, sega. Iko sa sega tale ni dua na yasa ni utoqu qo, au nanuma mo na mai dabe kina mo noqu. Me nomu ivotavota. Me nomu ivotavota, e dua na tiki ni utoqu qo. A tukuna ga o boy, au kila tu ni ko sa sega ni dua na tiki ni utoqu qori. E dodonu mo na dabe kina. Qai vakadaberi au toka ga vua na nomu qavokavoka, baleta niu kila ni lala. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Na Dredre Ga Mo Cegu, io, na veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Kila na draki batabata e donumaki keda tiko na gauna qo, da kakua sara ni vakaweleweletaka. Dina sara, Mike. Gunu ti katakata. Sa tiko vaqo na mo vakarau gole ki na dua na soqo vakaisulu ni katakata vakavinaka. Right. Jacket. Au na noqu jacket sa bai taka toka mai ya. Io. Me oti ga qo na gole sobu na Fiji Showcase me na coba. Au sa vakila sara ga mai na siga Vakaraubuka vata kei na Vakarauwai. Kevaka meu na sega ni na vakaiyaragitaki au vakavinaka, sa qai. Ko ga vata kei Mika. Ni o na qai vaqara tale na ioloolo kovu vakalolo. Sa na veve tu tale tu i kesumu qo. Ni sa cau ia na kovu vakalolo drau ciqo. Vakacava na stall ya koya tiko kina na ti katakata? Nomu qai curu ga yani vaqo. Io, Govinda, Govinda. Govinda, right. Ni o curu ga yani Fiji Showcase, gole sara va na food stall nei Govinda. Right. Tukuna sara vei koya dua na gone yalewa ni India, ni dau veiqaravi toka mai liu. Right. Can I have one Govinda? Can I have one cup masala tea? Oi. Oti ga koya sa na taroga sara mai vei iko na nomu levu ni suka, tukuna sara mai vei koya, me qai biuta kina e walu lesevu ni suka. Io. Walu lesevu ni suka na vakacavutaki bani. Masala tea. Ni o gunuva vaqo, o vakila sara ga. E savata mada ga nomu itagitagi. Oi. Qai katakata vinaka na yagomu. Right. Ni o gunuva e dua na masala tea, vei kena isau beka ga e $2. E so, era vakataroga tiko, e tiko tale ga i kea so na booth ni gunu yaqona? So na bar? Sega, sa koya ga qori sega. Vakataka na yabaki sa oti tiko kina o Lami Kava. Right. Yabaki qo sa sega ni dua na booth ni gunu yaqona. Oh. Au raica i kea. Na gunu yaqona sa qai lai gunu yaqona sa beka ga i vale. Sure. I kea e volitaki ga kina na kakana ga, na iyaya, right, na loma ni Vodafone Arena levu qo. E oso. Oso na veimataqali ivoli era volitaka tu era dau ni bisinisi. E au na imatai ni siga, dua na siga Vakaraubuka. Vakaraubuka, io. Au sa dau oca tiko na gole sobu na Downtown Boulevard vei FNPF. Meu dau lai cakava na cakacaka ni veiqaravi vei iratou. Right. Sa qai dua na ka vakaoca na dau qai sobu i Downtown Boulevard. Na balavu ni laini, iko lai tauri naba. Right. Ko na Fiji Showcase ni sa tadola tu mai vaqo vei iko FNPF. Sega tale ni tauri naba. O qai ga o dabe, dabe ga sa o qaravi sara ga. Sa rawa. Na vica na veiqaravi au lai cakava i kea, au dau sagasaga tiko me dau biu vua na noqu talevoni qo na app ni FNPF. Oi. Na ka kecekece, na veiqaravi kece ni FNPF, iko sa sega tale ni lako vua na line. Iko sa dabe ga, tabaka ga na My FNPF app, sa solia kece koya vei iko na veiqaravi. Sa dina. Dua na tubu se qai taqa oti ga qo vua na noda FNPF. Right. Ko na 8 na pasede. Lai check taka nomu balance sa vica. Au mada ga au kurabui sara ga, vola sara ni lutu tale i tubu na lako ni mataku. Noqu sa raica tu na noqu balance. Au vaqo vei koya na turaga veiqaravi kea, we, Ka dina na itukutuku sa tu qo. Tukuna o koya ka dina sara, nomu balance sara ko sa tu qori. A ni volia dua na matanitu qori. Volia dua na matanitu me sivia. Kena na totolo ni veiqaravi. Io. Eratou veiqaravi kina o FNPF sa tiko vinaka sara. Sa rawa. Sa tiko sara tu na. Macawa sa oti. A cava? Au raica kina dua na vei, dua na tale ga na sitoa tu i loma ya. Dua na TV, 32 inch. $199. Sa dina? 199, au qoroya sara ga. Au autaka dua na noqu TV, ena nodratou tabana vata ga. Ena vica na vula sa oti. Na isau ya vata kei na isau qo, rau sa veicalati sara. Ya na ka na cakava iko na showcase. O na sega ni vakabauta eso na isau ni yaya. Era tu qo, qo vaka ga dua na sale levu na doloma ni yabaki, dua na clearance sale beka. Right. O na sotava tu qo na kena isau. Ena gauna ni showcase. Na kakana, na bula ni veisiga. Qo ra bini tu kina na kedra ivakaloma vinaka na luveda, na kena veimataqali, gole yani kina. Au qaravi na rua na booth na siga Vakaraubuka ya. Au qaravi oti ga vei FNPF. FNPF. Au rai sara i tai toka kina o LTA. Nodaru laiseni ni draiva sa expire. Qai cava o draivataka tiko? Sa qai o draiva. Oti au mani lai vakatara iratou. Meu renew taka noqu laiseni. Sa viavia oti toka qo e vica na yabaki, au sega tu ni renew taka. Baleta ni toka kina dua na ko na fine ya me saumi. Tara ga mai koya vua na FNPF, biuta vua na LTA. Au taroga sara vei koya na boy ni Idia ko veiqaravi tiko, kevaka au na via renew taka noqu laiseni qo, na cava mo cakava? Tukuna o koya, brother, you have to do your DDC, defensive driving course. You have to do your learner's permit. And you have to go for another drive test. And then we can issue your license. Tekivu tale mai ra? Io. Au lai cakava na, lai dabeca noqu veitarogi ni defensive driving course. Oti ya, sa na qai mai, sa na qai mai caka nomu learner's permit, iko na dabeca tale dua na kena veitarogi. Dabeca tale dua na kena veitarogi, oti sa pasitaka na veitarogi, sa na qai issue-taki vei iko nomu learner's permit, me sa na qai rawa ni o na driving test. E sega ni mai ko na ka vaka iko tiko via tara tiko ni uli tara. Sega, na ka e dabe kena veitarogi. Na ka ya taciqu, iko kece meda curu yani vua na katuba levu. Sio, sio. Ko vakataki iko, ko na veiqaravi. Tabu, tabu, ko e. Na veiqaravi dou cakava tiko, iko dou vakairiiri tiko mai katuba. Io, ve muri. Tukuna o koya, sa rui dau berabera na ka qori. Solia mada mai meu bula. Totolo sara. Au totolo, oti ga mai FNPF, au qaravi LTA. LTA. Au sa marau, sa ola ga qo, me oti ga qo na showcase. Meu lai cakava noqu defensive driving course. Learner's permit. Driving test tale. Right. Iko mo sa, au kerekere, kua ni draiva. Ko iko mo kua ni kila na draiva. Kevaka, ai, sa kila tu. E sega, au sega ni vinakata me solia o ratou na LTA vei koya. Te lakolako e. E cava? Vaqo ra fix ga na iuli. Me fix mada mai na iuli, ni sa tau tiko na vale. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu. Right? Ena veitokoni nei cei? Na fix ga na iuli, qo ko ratou cakava tiko o Mikaele ko na draiva. Io. Me sa draiva tu vaqo, me qai taubale tu na bati ni footpath, dua na gone yalewa me vakaliku lekaleka. Io. Sa guilecava sara ga o Mikaele ni draiva sa, na draiva sa. Io, a veitarogi sara na sini. Rai kivi tu ya o Mikaele, sa lai pasi makawa o gone yalewa, sa qai ga na rai. Cava qori? Duru. Tavutu. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na Dredre Ga Mo Cegu, io, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Donu vinaka, Mike. Ko na mataqali soqo ga vaqo ra tu kina vaqo na veitabana, da dau lai vinakata, io, meda qaravi. Da dau, ra dau vaqo qai vakalewena toka mada ga na form qo. Io. Iko na vakalewena so na form. Io. Oti ya sa na qai process taki, sa na qai tukuni tale vei iko na siga cava mo na qai pick taki kina. Na veiqaravi ni veitabana eso, eda dau vakalewe form kina. Dina, dina sara, Mike. Dau vica na taro lelevu e dau tarogi tu va na form, e. Matai, your full name, your address, your date of birth. Right. Sa qai dau toka vaqo i na sala vaqo, dau tarogi toka date of death. Sex. Oi, sex. Sex. Na sex ya mo na qai, na cava ya? Ena date of birth. Me qai sex mo na qai tarogi kina vei iko, iko turaga se marama, e. Oi, oi, oi. Iko na vola kevaka iko male, se vola ga female. M. Io. Kevaka iko female, F. Sa na understand taka o ratou ni o iko dua vei ira na gone yalewa. Dua na gone ni tokatoka gone, a lai via lai draiva minibus, ko na draiva minibus tiko gauna qo. Qai vinakata ko sa qai matai sara ga ni gauna me vakalaiseni kina. Qai gauna na ko na gone ni tokatoka qo na LTA mai Valelevu, sa tukuna sara vei ko na turaga ni Idia, brother, just pick up one form from there, you fill the form and give it back to me, and then we'll process your application. Sa raica gona ko na form, sa vola sara full name. Rubica ko na yacana taucoko, lai vakacuruma tale ga kina na yaca i tamana me vaka ni nona surname. Address. Nakailai, Tokatoka, Tailevu province. Sa qai tarogi mai na nona yabaki ni bula. Age, 35 years old. Wiliki sara o koya na sex. Sex. Sex e sa biuta o koya e ra na veni. Veireyaki. Sa veireyaki. Kila ka. O na tobu. O ratou na lala qo, o ratou sa na tobu kei au sara ga, o na ka dou mai cakacaka tiko, io, dou biubiu mai na koro veisiga Vakarauwai. O dou mai saumi rumu tiko i Nausori. O ratou sa na kila o ratou noqu. Tobu nikua. Sa raica tiko o koya na sex. Io. Sa kila o koya, sa Sa lako mai vei koya na vakasama ga ya, koya tiko vei koya. Io, sa kila ga o koya, mo sa na vakasama ga tiko ga qo vei au, koya ga qo meu na vola. Mo sa na vola. Veireki tale o koya me kua ni dua raici koya, sa qai vola tale o koya vua na yaca ni seni sex ga. Sa qai vola ga kina o koya, once every week in Nausori Town. Ikarua, e warai mai tarogi tiko iko ko na sex qori. E tarogi tiko qori iko, iko turaga se o marama. Io. Vola ga kere kevaka o turaga M, io, sometime F. Ke o marama F. Sometime what? Sometime F. Cava qai vola o koya? Koya qai biuta o koya, sa raica o koya na sex, sa kila o koya, sa vere iko, sa kaya mo sa na vola mada ga i ke. Io. Na ka dina, baleta e tabu ni dau lasutaka. Right. Baleta e ra sara vaqo tiko na declaration. Right. O iko mo na qai vakadinadinataka, io, sa sainitaka qo, io, na itukutuku kece au sa vola vua na form qo me baleti au. Io. E dina taucoko. Right. Declaration, iko sa na qai sign, io, na date, sa na qai solia sara me ratou process. Baleta kevaka iko na biuta dua na itukutuku lasu, io, ena cala na nomu signature tiko ra ni iko biuta tiko dua na itukutuku lasu. Io. Sex. Io, ko dou qai tiko mai na koro, mai na kailai, Nausori, veisiga Vakarauwai. Oi, o sa vakaevei mai? Au qai la Nausori, vakatotolo la qo lesu mai. Dou qai tiko na mai, ko dou mai cakava tiko so na cakacaka ca. Sa qai biuta o koya vua na yasa ni sex ya, vua na nona application ni LTA. Biuta ga kina o koya, once every week in Nausori Town. Ena lomadonu sara ga ni taoni qori, Mike. Ena lomadonu, lomadonu ni taoni, Motobu. Vakanuinui vinaka tu ena yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu sara na sema tu mai, nuitaki ni marautaka tu na noda veidredrevaki ena yakavi vinaka edaidai se na bogi vinaka nikua. Vakasamataka tiko o koya na italanoa ko talanoataka i liu ya. Koya na utoqu. E so e vaya? Io, so na veidomoni, vata e so na gauna. Iko kila tu ni so na vuvale na gauna qo, rau tu vata ga o tagane, o yalewa, na nodrau loma ni vale, rau sasaga tu ni veitalanoa. Io, vakalawa, e so, e tiko e so. Kevaka me yaco na leqa. E tiko na lawa. Sa saga sara tu ga na veitalanoa. Sa qai. O cei vakasaqa? Rau ni vakasaqa o yalewa, vakasaqa na vaka qori normal tu, ko na veitalanoa ga sa sega. Oi, na itavi e dui qaravi normal. Normal tu ga. Ko na gauna ni da lai moce na rumu. Sa sega ni rau. Rau moce vata se rau duidui mai? Duidui rumu. Sa so na gauna sa rau duidui rumu, o tamani gone sa lai davo tu ga vua na rumu vei iratou na gone. Io. O na sa davo tu ga vua na nodrau rumu vakaveiwatini. Io. So na bula sa vaka sara tu ga ya na gauna qo. Right. Io, baleta e so e vaka me ra veivala beka, e? E na kaukaua ni talanoataki ni yalewa, e taqiri sara na talanoataki. A raica, a raica, a raica. Ko na ka e tukuna connection ko tiko na membrane ki na inner vessel. E tukuna tiko mai, ko ni dau talanoataka vaya, baleta ko e dau vaya, ko sa qiri tiko mai. A raica. Sega ni qiri tiko mai vale. Taciqu, o cei tale sa qiri tiko mai ko sideline? Ni de muri. E dina mai ke vatu ya, e? Au sotava e dua na veiwatini, rau veivala. Qai, na cava na yaca ni lawa ya? DVRO. DVRO. E tiko na, e duidui tiko na DVRO. Qo na permanent DVRO. Na permanent DVRO, me rau veibiu. Io, ko na dua tale tiko na DVRO ya, au sega ni taroga, e tiko tale ga na loma ni DVRO ko rau vakataka rau. Rau tiko vata ga ena dua na vale. Rau sa sega ni veiwatini. Rau sa duidui tu, vaka ga qori. E, au sara ga, e? Au dau nanuma ga na DVRO me rau sa veitaratara. Tasere. E, tasere, kakua ni yaco na compound ya. Io, na DVRO ya, rau tiko ga loma ni vale, rau kua ni veitaratara. Rau tiko vata ga ena dua na, under one roof. Rau sa sega sara tu ga ni vaka me rau veiwatini. Io, sega sara ni rau veiwatini. Under one roof. Rau sega ni veiwatini. Au sa donu oti ya. Oi, au sa kevaka qai yaco vei iko taci sa na caka vacava? Iko na gaunisala cava, iko na saga mo drau na sota tale kina. Au sa tale qai vinakata tale na sota. Mo drau na veilesuvi tale kina, vaka nomudrau vale. Sota tale kina na veilesuvi. Okay, na nomudrau vale, kemudrau tiko rau kina nomudrau share, e? Io. Au raica toka qo e dua na gone yalo kaukauwa, taci. Au sa raga ni qai dua na veilesuvi. Right. Ni sa mavoa ga na kena itekivu. Io. I'm sorry to say, io, no second chance. Io, na vale nomudrau vata. Like, 50,000. Qai mai tawa na vata i koya qo rau sa domona, I'm moving. Oh, na nomu ilavo. Qai solia mai na noqu ivotavota. Oh. Volitaki. Sega ni volitaki, ni koya tukuna sega, tiko vata kei ratou na gone, daru half na gone. Musu. Ei, ira na musu me la, me mate. Da raici ira na, da raici ira na wekada na vavalagi, io, e? Ni sa yaco na veitawasei me rau sa divorce. E rau wase veimama sara ga na iyau. Io. Ke dua na milioni. A rau sa na veimama na milioni. Veimama na milioni nomu. Right. Veimama na milioni noqu. Na gone? A na tawase. Ke gone, nomu iko e rua, noqu e rua. Right. Na FNPF, e cava ko tara ga nona ivotavota, iko tara ga nomu votavota? Io, ko tara ga nona. Na qai tukuna mataveilewai, na nomu FNPF ga. Ko wase vekarua. Ko qo solia toka vua me nona. Iko na sega ni dua na. Yeah. Baleta ko sainitaka tu na yacana. Au vosota, au vosota meu tiko tale. Io. Au vosota. Tiko tale ga, rumu tani. Rumu tani me rogo levu. Proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale, ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Donu vakavinaka. Tukuna vei au e dua na italatala ena macawa ga sa oti, tukuna o koya vei au, kila na gauna oqo meda sa na lotu, lotu sara vakavinaka. Io, dina. Baleta na tevoro kei na vu ni ca na gauna oqo, koya sa sasaga mai vale ni danisi, io, sa sega ni rawati iko. Io. Sa sasaga mai na dua na vanua ni soqo lako kina me, right, sagai iko, mo drau veibiu kei na watimu, sega ni rawata. Right. Koya na gauna oqo, koya sa target sara ga vua na loma sara tu ga ni vuvale. Dina sara, Mike, dina sara. Da gole i valenilotu, ko lai sagai iko mai valenilotu, raica koya sagai, na turaga oqo e kaukauwa vinaka na nona vakabauta vakalotu. Koya sa qai target sara ga koya vua na loma sara tu ga ni vuvale, me vakacacana na vuvale. Right. Ena gauna oqo, me kakua ni raica na rarama e vinakata tiko na tamata lotu me raica. Da dau raica na veisiga kecekece na mona livaliva, na veibiu, na veibiu, na veibiu. O ka qori, o koya e vakawati tu, e vakaluveni, e laki tiko vata tale kei ka qo, rau sa veiwatini tu, tagane lasulasu, lawaki ca. Koya na mataqali ka vaka tu ya. Sa vodo bula. Ira na wekada ra qai tu vana, sa bau dua na ka dina. Vakavinavinaka tiko vakalevu vei kemuni na gole tu ena cakacaka i valagi. Ena vuku ni kena laki qaravi tu na itavi kei na nanumi tu na vuvale. Ia, me nanumi vakavinaka tiko mai na vuvale. Kua ni da qai tu, qai da lai cakava tale tu eso na ka. Guilecavi tu mai na, se vakacava tu? Baleta ni na qai valagi e duidui, matai mada ga o valagi vata kei Viti sa rau duidui. Tabani! Ni sobu mada ga ni vanua rara ni waqavuka na ka e raica o ta, Io. E sa tu mai vua mai valagi. Right. Qai na gunu, Io. E sau vinaka sara ni veidutaitaki vata kei na voli gunu i Viti. Io. Qai yali tiko e yasana o tinadratou na gone. Yeah. Qai raica tale o koya e dua tale na marama liku lekaleka ni dabe mai yasana. Io. Qai wela vinaka tu na uluna. Vakalako dou vakaraica tu qo tacimu. Qai toqai vinaka tu na vatavata ni matana qo ena pepa, na pepa, pepa qori na babakiu. Pepa lakau. Toqai vinaka tu na vatavata ni matana qo ena peni. Io. Me qai sega ni sikalutu vakacava. O ta. Right. Ni sa raica tu na mataqali vaya. Ko na mataqali vaya qai dau vuri mai kina eso na yalo me da dau veivala kina vakaveiwatini. Ia na ka ga mo na cakava, o iko ta na nomu willpower me kaukauwa, e? Io, io. O cei tale na yalewa rairai vinaka ena tuva mai mataqu? Right. O koya ga ka tiko qo i vale. Right. E ko tiko mai Viti na watiqu. O koya ga ya e naba dua, ena rairai. Vakacava? Qori drau sa vakasamataka tu qori mai Sau. Vakacava kemudou i Viti? Se mai tale ga kina ulutaga qori, vakasama qori? Io. Mo dina. Sa dua tale ga na ka e bibi kina qo vei kemuni na marama tina. Io. Mo ni dau sauni kemuni vakavinaka. Isa. So vei kemuni na marama tina, au sega ni tukuna ni na bete kemuni vakalevu na so na ka, ni dua gauna ni veisaumi vaqo nei ta, kerei ta me volia mai so nomu iyaya ni sasauni. Right. Mo dau ukutaki iko tiko vakavinaka. Io. Ko na irairai ga a raica vei iko ta, ena imatai ni siga drau a sota kina. Io, io. Ko ga ya me raica tiko o koya. Dina sara. Me kakua ni drau veibiu na mataka lailai. Io. Ko na isulu ga ni moce iko dara tu mai na bogi. Io. Suka yani o ta na cakacaka na yakavi, iko se dara tu ga na isulu ya. Right. Sa voleka tiko na 5 na yakavi, sa vakarau suka yani o ta na cakacaka na yakavi. Io. Cava me cakava na? Vale sili. Right. Sili vakavinaka. Qai mai ukutaki iko vakavinaka. Io. Seru vakavinaka, io, dua na isulu vinaka, boi spray vinaka. Right. Me curu ga mai o ta mata ni katuba, me mata ni ka, me boica ga vaka na spray. Io. Sa via qai sara ga koya e loma. So vei keda, io, ni ukuru vinaka tu o na, io, eda se via ula ga i tuba. Vakacava? Dua qo, rogoca mai, qo vosa tiko ga vei ira na marama, e? E so tale ga na turaga, na gauna ni bateni qo, eda sota kina. Eda toro vinaka, eda dreads, e? Io. Io, keda tou. Gauna qo, e? O kumi levu tu, sa tu na gauna qo, o kumi levu. Dusi leka. Vakacava? E, turaga, o keda tale ga na tagane. Sega wale ga ni tukuna tiko na itukutuku vei ira na marama. Io. Kedatou tale ga na ta. Right. Okay? Kuti vakavinaka, toro vakavinaka. Qori, qori, taciqu, vosa vua. Kua ni sa levu na, kua ni levu na gunu yaqona, sa lai kakaca mai na. Ko sa vata lai vavia me lolobu. E cava qori e muri. Sa lai kakaca mai na gusu, sa vakasavu wai tu na mata, na kanikani. Io. Qai sega tale tu ni toro vaqori taciqu. Qarauna. Ko ni dusi leka. Vakasamataka taciqu na mataka lailai, iko vica na kaloko sa bibi mai vale? 4 AM. 4 AM. Ki na 5, iko na sini kila na cava ya. Right. Me qi suka tu na bubu. Mai na 4 na kaloko na mataka lailai se bibi mai. Rebuke. Kakua ni vosa ga mo vacaca na vuvale lomani qo. Vica na kaloko iko dau qai lesu tale i vale? Tani ga ni suka qo Dredre Ga Mo Cegu. Dua na aua balavu drau a saga tu kina ni veirai. Qo na Dredre Ga Mo Cegu cava na vitu, e? O Jack e dua na gole tale i vei? Showcase. Showcase. Ya sara na ciwa. Dua tale ka ni showcase. Na ka qo vei tukuna tiko, kila, meda, ko na irairai, right. Dua na ka bibi na irairai. Dina sara mai. E levu era lade tiko i tuba na gauna qo, baleta ni ra raica tiko na irairai. Right. Na irairai, o neitou na sa sega sara ga ni vinaka, e. Neitou ta. Sa vica mai na, qai vakauasivi kevaka sa vica na gone. Me sa lai va, lima na gone. So vei ira na marama ra sa sega ni kauaitaka na kedra irairai. Dina sara. Kedatou tale ga na turaga, sa levu ga na gunu yaqona. Qori, qori. Sa sega ni cakava vakavinaka na nomu job number, dodonu mo na cakava, mo veimoko. Right. Lai moce vata, veimoko. Veimoko. Mo moce vata kei na tinadratou na gone. Io, io. O tinadratou tale ga na gone, o koya ka bula, tiko tale ga vua na sense of feeling. Right. Dua na gauna, ko na yadrava qo na bogi levu na veiveimoko. Io. O se yali ga o iko, se lako tu ga lai gunu yaqona. Io. O koya na vaqara tale e dua me mokota. Qori na sense of feeling sa mate tu. Mate qori na lulu. Na itukutuku dina, so, e sa vodi kece ga na itukutuku qori. Qori, qori, qori. E sa tu ga e lomadra. Io, io. Na girogiro. Io. Ko na kaya ko e lele tiko. Io, dua ka bibi na irairai. Ulutaga vinaka. Gero leke. Ko na gero leke. Ko e dua rerevaki sa. Ulutaga vinaka, totoka, totoka, totoka. E ka vinaka me ra dau veivala na veiwatini. E yaga. E ka vinaka. Io. Ka vinaka na veivala. Me kevaka e sega ni, baleta e sega ni dua na vuvale e a perfect family. Right. E na tiko so na gauna e na dau tubu mai so na ua lelevu ni veilecayaki ni bula. Right. So na gauna na dau tau mai so na uca, so na gauna na dau katakata na siga. Veiveisau tu na draki ni bula ni vuvale. Kevaka e tu dua na vuvale e vakarorogo tiko mai na yakavi nikua e tukuna, sega, noqu ta, noqu na. Rau sega vakadua na dau veivala, lasu. Veiwatini kece, dau tiko dua na gauna, dau tiko dua na nodrau duidui. E rau na dau veivala. E ivakaukauwa ni toso. Io. Kevaka 4x4 tiko na veimataka lewe, e set tiko ya. Cici wavoki tiko sa ni vale. Io, 4x4 tiko na, 4x2 tiko ni ota. Cici tiko na veimataka lewe. Roommates. Kakua ni o dau mokuta na watimu. Never. Vei keda na tagane. Kakua ni o laveta na ligamu vua na watimu. E tabu ya. E sega ni kau mai vei iko na yalewa me mai punching bag. O koya e ucula tani na Kalou na sui mai na sarisarimu, me cava o koya, me nomu i mudo, mudo, vuke, mudo. Vuke yaga. Mudo, mudo. Vei kemuni kece na turaga, o ni sema tiko mai na kena. Kevaka iko dau vacuka tiko na watimu, e dai qo me sa rauta kina. E dodonu meda na vuvutaki ira se mera vuvutaki keda? E ka vinaka tale ga na vuvu. E ka vinaka tale ga na nomu vuvutaka na watimu. Io. Mo na vakaraitaka tiko vei watimu. Io. Au cata ni dua tale na tagane e lamau vei iko, se dua tale na tagane e veiwali vei iko. Ka gone, de vakabula la. Kevaka e dua me veiwali tiko vei iko, se cavuta tiko vei iko na mataqali vosa va, o yau. E ka vinaka na vuvu. Ka vinaka, e? Vakacava kevaka sa vakawasoma, au kerekere, au via lako ni tausoqo ni soli, e caka mai ka. Tukuni koya tiko. Qai tarovi. Tukuni koya tiko. Ni sa mai turaga na italatala. Au na neirau bula vata kei neitou na, kila vinaka toka, vakarorogo tu mai qo. Sa na via lako nomudou soqo, lako. Via danisi, danisi, via cava, cava. Au sega ni via tarovi koya. Baleta o yau tale ga, au na via lako neitou soqo, au na lako, au na lai danisi. Vaka na bogi nikua? Dua na tavalequ. Stage. Kevaka au na danisi tu mai vata kei na, va na stage vata kei na dua na gone yalewa. Io. E catch tu ya. E set tu ya. Io. Sega, vakasama, au taroga na yasana ni vaka o keda. Io. Kevaka e so, come in, come in. Oi, ko vaka ko. Au via taroga baleti au. So na mataqali ka vaya, ri vaya tu na noda dui bula. Io. Vakalekalekataka mai taciqu iko mo vaka mai qo iko via. Baleta koya na draki ni bula taciqu, e yaco tiko vei au. Io, tutua. E dau tarovi tiko meu dau. Kakua ni dusia na tacimu. Sa na cava kena na Dredre Ga Mo Cegu. Sota yani. Na vale sara turaga kei na marama, na mata tikite ga qo. Right. Na sota yani ena Vodafone Entertainment Stage, ena Fiji Showcase. Lema ko yau e loma ena sau. Right. Nomuni itokani qo Mike Radua. Yau Mika Qalobula. Dems.